Шуға Ахнур. Ҡупшы иркәһе Ихнур. Белем тоҡсайы Уйнур. Сикһеҙлектең сигендә, башҡорт иле күгендә, Серле тирмә нур бостан, нурлы донъя нур бостан. Ҡурай. Ҡурай. Ку физикала йылылыҡ күләме. Ку механикала сифат, ныҡлыҡ. Ку астрономияла 16 августтан 31 августҡа тиклем асылған есемдәр. Оҡшаймы? Сәскәй, бүләк ит анауынан. Бар, ҡурҡма. Ихнурыңдың иҫе китәсәк. И, ҡурҡаҡ, ҡурҡаҡ. Ҡуй әле, тай, ҡотортма бәпесте. А. Нәмә, Ахнур? Ҡыҙыҡмы үҫемлектәр донъяһы? Ана теге Мәжнүн. Тайҙыҡ. Ҡарасы, сәсем үҫкәнме әҙерәк? Ҡана, нимә йәшерәһең унда? Матур ғына. Их, бәпес. Ҡурай! Минең ҡурайым! Шунан өҙгән дә ти Ахнур шул сәскәңде. Хәҙер ни эшләйек? Баҡсаң тулы үлән. Ахнур ҡурай өҙгән. Ҡурай булһа ни? Мин уның орлоғон ҡояш нурынан туҡыным. 7 йыл буйы. Их ошоно, юҡты һөйләргә тиһәң, йондоҙ яҡтыһында, ҡояш нурынан. Ә августың ни ҡыҫылышы бар? Йөрәк ҡулыһын, йылыһын ҡушып. Ана илаттың бәпесте. Иҫең киткән бер үләнгә. Ҡурай яба үлән түгел, Ихнур. Ул ысынлап та йөрәк йылыһынан, ҡояш яҡтыһынан, йондоҙ нурынан хасил булған. Үҙегеҙ уйлап сығарғанға үҙегеҙ ышанып, йөрөйһөгөҙ баш ҡатырып. Һомай, һөйләсе ҡурай хаҡында. Ҡурай яба үлән түгел, башҡорт халҡының йөрәге ул. Ҡурай бик боронғо уйын ҡоралы. Бишенғар ҡурғанында археологтар ҡурайҙың ҡартатаһын һөйәк флейта тапҡандар. Был уйын ҡоралы беҙҙең эраға тиклем дүртенсе, икенсе быуаттарға ҡарай. Унынсы быуатта уҡ ғәрәп сәйәхәтсеһе Ибн Фадлан башҡорттарҙың торнаға табыныуын Сыңрау торна легендаһында теркәгән. Сыңрау торна көйө тик ҡурайҙа ғына башҡарыла, сөнки торна тауышын тик ошо уйын ҡоралында ғына сығарып була. 1925 йылда Парижда беренсе бөтә донъя күргәҙмәһендә Йомабай Иҫенбаев сәхнәлә ҡурай үләненән уйын ҡоралы эшләп күрһәтә. Халыҡ хайран ҡала. Башҡорт ҡурайсыһы хаҡында бөтә француз гәзиттәре яҙып сыға. Ҡурайҙы Уралда үҫкән үлән көпшәһенән яһайҙар. Оҙонлоғо 8-10 услам, 5 тишек яһайҙар. Бөйөк Ватан һуғышы фронтында ла яугирҙәр ҡурайҙан айырылмаған. Бәреп төшөргән самолет двигателе торбаларынан ҡурай яһап уйнаған ул. Ҡурай Башҡортостандың гимнында яңғырай. Башҡортостандың флагын һәм гербын биҙәй. О, белдем! Тайболот менән Ҡуйболот ҡотортҡан Ахнурҙы. Баш баштаҡланып, ят баҡсанан сәскә йолҡоп йөрөй торған бала түгел Ахнур. Ултырҙылар көнө буйы болотта аяҡ хәлләндереп, ә хәҙер юҡтар. Өтөр барыһына ла хәбәр итте. Иттеме? Уйнур, һиңә әйтәм. Янур ҙа юҡ. Янур берәй нимә уйлап табыр ине. Өтөрөң тағы боҙоҡ, тимәк. Сәләм. Сәләм, сәләм. Янур, тағы ергә төштөңмө? Әрләшмә әле, Ихнур. Был һеҙгә. Ха? Был бит ҡурай. Ә ҡурай тик ерҙә. Уралда ғына үҫә, Янур. Янур, юҡҡа бушҡа ергә төшмәҫкә тип килештек бит. Ниңә тәртип боҙаһың? Их, һеҙ, ерҙә шундай рәхәт, йәшеллек. Етәү! На-на-на-на-на. Их, ҡайһылай тәрбиәле егеттәр ишек шаҡып ҡына инәләр. Шунан ниндәй елдәр ташланы? Ней, Ахнур ғәйепле түгел. Ней, беҙ. Беҙ былай ғына әйткәйнек. Тәк-тәк, тимәк һеҙ тағы ла алдашҡанығыҙ. Тәк, тыңлағыҙ. Тай менән ҡуйҙы мин Нурбостандың һыу һибеүселәре итеп ҡуям. Бер бөртөк сәскә, үлән һулыһа, кәрәгегеҙҙе алаһығыҙ. Нурбостан да ер һымаҡ йәшел булырға тейеш. Хеҙмәт менән язаламайҙар, Янур. Ә мин язаламайым. Юҡ-бар менән булышырға ваҡыт ҡына ҡалдырмайым. Ярай, ярай. Өҙөр тип уйламағайныҡ. Ахнурҙың өҙөүе ҡурҡыныс түгел, ә һеҙҙең уны ҡотортоуығыҙ насар. Ахнурҙың ҡулы менән Уйнурға зыян итеүегеҙ алама. Беҙ былай ғына әйткәйнек. Ышанған да ҡуйған. Бәләкәс шул бәпес.